Mi d-uɣalen ṛṛusul n Sidna Ɛisa, bdan ḥekkun-as ayen akk ixedmen. Yewwi-ten yid-s ɣer yiwen wemkan, ɣer tama n taddart n Bitsayda, akken ad qqimen weḥd-sen. Mi slan anda yella, lɣaci tebɛen-t. Netta yesteṛḥeb yes-sen. Llan dinna azal n 5000 n yergazen. Yebda iheddeṛ-asen ɣef tgeldit n Ṛebbi, yesseḥla daɣen wid ihelken. Akken qrib ad yeɣli yiṭij, 12-nni n ṛṛusul usan-d ɣer Sidna Ɛisa, nnan-as: "Serreḥ i lɣaci ad ruḥen ɣer temdinin d tudrin iqerben, iwakken ad afen ayen ara ččen d wanda ara ṭṭsen, axaṭer aql-aɣ deg umkan yexlan." Sidna Ɛisa yenna-yasen: "Fket-asen kunwi s yiman-nwen ayen ara ččen." Rran-as: "Ɣur-neɣ anagar xemsa n teḥbulin n weɣrum d sin n yiselman." Sidna Ɛisa yenna i yinelmaden-is: "Ferqet lɣaci d tirebbaɛ n 50 50, tesɣimem-ten." Sidna Ɛisa yerfed allen-is ɣer igenni, yeḥmed Ṛebbi, icekkeṛ-it, yeddem-d xemsa n teḥbulin-nni n weɣrum d sin n yiselman, yebḍa-ten, yefka-ten i yinelmaden-is ad ten-ferqen i lɣaci. Ččan akk armi ṛwan, yerna ččuren 12 n yiḍellaɛen s wayen i d-yeggran.